Radio Republik Indonesia Sumenep panèka ngatorraghi bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, èbâca'aghi Ahmad Waris. Kabhâr jhârnaèpon. Kementerian Agama Kabupaten Pamekasan maèmot mongghu dâ' calon jemaah haji sè bhâdhi mèyos sopajâ lerres-lerres ngator rèng-bhârâng sè bhâdhi èbhâkta è nalèkana jadwal mèyosèpon. Kepala Kemenag Pamekasan, Mawardi, ajhârbâ'âghi saroju' sareng atoran tor katantowan berrâ' bhârâng sè kèngèng èbhâkta palèng berrâ' kantos 20 gram. Salaèn ka'dinto, jhughân èlarang kaangghuy abhâkta bhârâng sè dâri logam otabâ bessè tor bhârâng sè aghândhu' cairan. Masalah yang paling biasanya ada di jemaah kita itu lupa kelebihan barang bawaan. Itu kami ingatkan setiap kali, setiap manasik, untuk supaya jemaah membawa barang itu sesuai dengan ketentuan yang berlaku, yakni 20 kilogram itu. Termasuk dilarang membawa bahan-bahan yang dilarang oleh ketentuan perundangan, seperti barang yang berkait logam, yang mengandung cairan, dan lain-lain. Saterrossèpon, Mawardi jhughân maèmot mongghu dâ' sadhâjâ calon jemaah haji kaangghuy pato dâ' parènta katowa règgu otabâ sè ngapèngè, sopajâ langkong maghâmpang tor malancar è nalèkana alampa'aghi ibadah haji è Mekkah. Mènorotèpon, jadwal mèyos mongghu dâ' calon jemaah haji è Pamekasan ka'dinto è tangghâl 24 Mei tor tabâgi dâ' kloter otabâ tello' kalompo' terbang. Saamponna bâkto kaangghuy adhaptarraghi bakal calon anggota DPRD Kabupaten Bhângkalan dâlem pemilu 2024 ampon resmi ètotop. Sa'at mangkèn, Komisi Pemilihan Umum, KPU, Bhângkalan bhâdhi nerrossaghi dâ' tahap verifikasi berkas administrasi bakal calon dâri 16 partai politik. Ketua Komisi Pemilihan Umum, KPU, Kabupaten Bhângkalan, Zainal Arifin adhâbu, piha'èpon sa'at mangkèn ampon narèma bakal calon sè èajuwaghi sareng 16 partai politik otabâ parpol dâri 17 parpol sè maso' dhaftar. Saterrossèpon, tahapan verifikasi administrasi bakal calon bhâdhi èlampa'aghi kantos tangghâl 23 Juni 2023 sè bhâdhi dâteng. Saèngghâ kacatet, dâri 16 parpol sè ampon èdhaftarraghi bacalegèpon sadhâjâna kacatet 623 bakal calon anggota legislatif, è antaraèpon 406 lakè' tor 217 binè'. Verifikasi administrasi bakal calon itu tahapannya sampai tanggal 23 Juni 2023. Kalau yang di Bangkalan yang mendaftar itu ada 17 parpol ya, ada satu parpol yang tidak mendaftarkan diri yaitu Partai Garuda. Kalau yang lain semua mendaftarkan bacalegnya. Sampètara dâri ka'dinto, Ketua Bawaslu Kabupaten Bhângkalan Ahmad Mustain Saleh jhughân adhâbu, ngabidhi masa pendaftaran piha'èpon alampa'aghi pengawasan sè langkong ketat, tor èpangghi bâdâ pan-saponapan berkas bacaleg sè èpamaso' sareng anglèbâdhi silon ka'dinto. Berkassèpon ghi' bellun lengkap. Mèla dâri ka'dinto, piha'èpon ngarep dâ' pihak KPU sopajâ è nalèkana alampa'aghi proses verifikasi berkas lerres-lerres èlampa'aghi sareng ngastètè tor langkong teliti. Pamarènta Kabupaten Sampang è taon 2023 samangkèn matadâ' polè acara otabâ kagiyadhân lomba Agustusan, sè ka'dimma kagiyadhân lomba dâlem rangka araya'aghi arè ulang taon Republik Indonesia HUT RI ka'dinto èpatadâ' amarghâ tadâ' anggaran. Hal kasebbhut èdhâbuwâghi sareng Kepala Disporabudpar Sampang, Marnilem. Mènorot èpon, anggaran kaangghuy lomba saè akadhi gerak jalan, teknis èpatadâ' ka'dinto amarghâ anggaran èpon èghuna'aghi otabâ refocusing anggaran pangkibat Covid-19. Tahun 2023 ini kita kena pangkas, kena refocusing istilahnya. Sehingga pada tahun 2023 kita tidak, Disporabudpar tidak menganggarkan atau anggarannya tidak ada, direfocusing. Dan nanti yang paling diminati masyarakat atau yang paling ditunggu-tunggu masyarakat itu adalah lomba gerak jalan tingkat SD, SMP, SMA, dan umum. Itu kan setiap tahunnya kita mengadakan. Nah, pada tahun 2023 ini, mohon maaf kepada masyarakat Kabupaten Sampang, terpaksa tidak ada kegiatan itu. Namong, mènorot Marnilem, manabi mabâdâ lomba gerak jalan sareng aghuna'aghi DBHCHT dâri Dinas Satpol, hal kasebbhut ta' adhâddhiyâghi masalah tor èkèngèngaghi. Saka'dinto bhâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ kaator anglèbâdhi Radio Republik Indonesia Sumenep. Bhâsana sè bâdâ è bhâdhân. Obu' bhâsaèpon rambut. Cètak bhâsaèpon sèra. Mowa bhâsaèpon salèra. Alès bhâsaèpon membhâ. Mata bhâsaèpon soca otabâ tèngal. Bulu kèjhâ' bhâsaèpon èdhep. Kopèng bhâsaèpon karna. Èlong bhâsaèpon pangambhung. Pèpè bhâsaèpon pangarasan. Colo' bhâsaèpon lèsan. Bibir bhâsaèpon latè. Ghighi bhâsaèpon bâjâ. Jhilâ bhâsaèpon èlat. Lè'èr bhâsaèpon ghulu. Tabu' bhâsaèpon padhâ'ârân. Bujel bhâsaèpon posèr. Lengngen bhâsaèpon ghulungan. Kalèmongan bhâsaèpon kalènjebbhâ. Tanang bhâsaèpon asta. Ghârighi' bhâsaèpon rajung. Koko bhâsaèpon kanaka. Bettès bhâsaèpon podhâk. Tor soko bhâsaèpon padâ.